Rechtunk trajchtstalen. Wan du aul dit, waut wie bat hia unjarecht haben, bedocht hast, kaun daut sennen, daut du waut Froagen hast, toom Biespel: Waut saul ekj doonen, wan ekj Jelt jelieet hab fa mie un doa waut jäajen jesat hab, ooda ekj hab Jelt jelieet fa miene Firma? Gott haft aun soone Froagen een Jefaulen, daut bediet, daut wie denkjen. Ekj woa ut ieejne Erfoarunk auntwuaten. Auljemein, wan ekj moakj, daut ekj nich dän basten Wajch jewält haud, dan go ekj no mienem himlischen Voda un saj to am: Mie deit daut leet, ekj wist nich von bäta. Har, vejeff mie fa die nich vetruen. Daut passieet foaken, daut wie waut Nieet lieren un dan woa wie en, daut wie nich rajchte Entscheidungen jemoakt haben. Dan froag ekj de Froag: Waut saul ekj doonen? Wan ekj waut jäajen daut jeliede Jelt jesat hab, wudd ekj veleicht froagen: Saul ekj daut vekjeepen? Ooda woascht du mie halpen, dit schwind auftotolen? Veleicht haft Gott noch eenen dredden Wajch, un doahäa well ekj nich eene auljemeine Auntwuat fa dise Froag jäwen. Foaken es daut jenuach, wan wie äwa onse faulsche Entscheidunk Buße doonen un dan Gott froagen: Woo go wie von hia wieda? Wäajen, wan wie onse Sinden bekjanen, woat hee ons vejäwen un ons eenen bätren Plon aunbeeden. Wan wie eenen nieen Wajch lieren, es de oola Wajch nich mea eene Mäajlichkjeit, om niee Projekten auntofangen. Go wieda han no de niee Openboarunk. Daut bediet, daut wan wie waut enjeseenen haben, kjenn wie nich wieda soo doonen aus verhäa. Daut jeit schlieslich om dit: Vetru wie onsen Voda? Daut es mäajlich, daut Gott mie rutfodren woat, dee Dinja to vekjeepen, waut ekj met jelieedet Jelt jekoft hab. Dan mott ekj daut loosloten. Oba wan Gott sajcht: Ekj woa die halpen, daut soo schwind aus mäajlich to betolen, wäajen die daut aun dit fält, sie ekj dan wellich, aul daut Jelt, waut ekj kjrie, to brucken, om dit auftotolen un mie nich een aundret Auto ooda Projekt auntogonen? Ekj saul je un well uk soo schwind aus mäajlich frie sennen. Salomo kjrieech eenen wichtjen Roop von Gott un deeld ons dän met: Brinj die ut de Faul rut, soo aus een Ree ooda een Vogel sikj vom Jäaja wajchbrinjt. Spricha 6, Varsch 5. Jrod ver disem Varsch rät de Aufschnett von sikj vebircht haben, oba secha es dit fa aundre Jeltschulden un waut jäajensaten uk aunwendboa. Rad die von dise Faul un doo aulet Mäajliche, om doa rut to komen. Gott woat die de Frucht wiesen, wan du dit ensitst. Wan du waut ensitst, dan sie doaraun jehuarsom, soo daut Gott die mea aunvetruen kaun un du soo schwind aus mäajlich ut dise Sklowarie rutkjemst.